Kapitung aldo, umapamakalulung pusu nang Jesus, kakamal-kamalan na daun. A king uli na pengaku ning alang anggang Ibpa, king pakiramdaman na kapilan man ing kekaming panalangin. At ngana, king uli ning pusu ning Anak, ning Anak kung kaluguran, ay Jesus, manyawad ka kaku. King uli ning pusu, pakiramdaman da ka, at bie ku nanu man ing aduan mu. King uli mu pu, daraun ku king Dios a Ibpa mu ing anggang kayaduanan ku. Ba kung mabangnan ing bunga ning kapagnasan ku. Luguran mu na ku man sana king mal a grasya mu. Ba kung abayaran ing kamuran at keyalan pasalamat a merapat keka. O malugud a pusu, at ipagkalam mu naman kaku ing grasyang aduan ku keka kaniting nobena. Nung makaligaya king Dios, makarangal keka, at makakaya naman king kaladua ku yanasa. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kaming sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu. Mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kaming sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Panalangin aldo-aldo. O Ibpang alang angga, king uli ning pusu nang Jesus a bie ku, katutuan ku, ampon dalan ku. Dururup ku pu king mal mung ketasan, paula na ning pamamilatan na ning kagalang-galang a pusu nang Jesus. Sasamban da ka uli ning anggang taung e sasamba keka. Palsindan da ka uli ning anggang e malsinta keka. Kikilalanan da ka uli ning anggang kusang lub, paibulag a e bisang kilala keka. Pauli na pu ning mal a pusu, pagnasan kung daptan tuparan ing anggang katungkulan da keka ring sablang tau. Daraun ku keka ring anggang kaladuang inatbus na king kakamal-kamalan a daya ning Anak mung kasantu-santusan, at aduan ku king lalaun kakababan ing mibalik langan sa lub keka. Alang-alang kaniting kayumu-yumuan a pusu, e mu pu paintulut ing mikaba pang panaun ing e ra ka pamangilala king kaluguran kung Jesus. Daptan mu sa pu ing mie la uli ning Jesus a mete uli mi ngan sabla. Daraun ku no man king mal mung ketasan, king pamamilatan na mu rin niting kasantu-santusan a pusu ning alipan mu. At aduan ku pu keka king kapnuan mu king grasya mu, ban nung yang maging tanggulan da iting kakamal-kamalan a pusu, mangintulid lang makiabe keka, datang king alang angga yanasa. King pusu nang Jesus. Anya makakukubya ke ya ining pusu ku, king kamuran at pagsalbat, maninaya ku, dapot alang metung man melunus kaku. Manintun kung kasnawangan, e ku menakit mamatula kaku. Magaral ko kaku, uling mamuku at mababa lub. At akit yu ing kapaynawan ding kaladua ku. Panalangin aldo-aldo. O Ginu kung Jesus, e king uli ning e mu nanu dagul a lugud mu kekami, pigdalita mung pepakilala king Santa Iglesiang kekang esposa, ing e pasalese pibandian na ning pusu mu. Ilugud mu pu kekami, king daya ning pusu mi, managaulan mu la, at layun patapangan kanyang alang anggang banding manibatan king manyaman at e kakating sibul ning pakakalulu. Ikang Dios a mabibie at magari, mangga man king alang angga, ya nasa. Kapurian king Sagradung Pusu nang Jesus. Keting sugatan a pusu, o makasalanan, igkas mu. Ay pusu ning palsintan ku, nung anti ing pibata mu. Pepakamal ne pin Jesus, krus a keka na penatbus. Binili neng pekasinup, babo ning pusu nang pinuk. Kapilan man ing keyang pusu, king krus ya pin makapaku. Ay pusu ning palsintan ku, nung anti ing pibata mu. Ing pusu ning metung a Dios, sugatan ya karing suksuk. Uli ning maragul nang lugud, meyakit yang mipmung suksuk. Uli ning kasalanan mu, koronang suksuk keyang piyaku. Ay pusu ning palsintan ku, nung anti ing pibata mu. Jesus, nyo mamaus ya king malugud a sugat na, ning yumu meging uli na ning pusu nang mapalsinta. Lumapit yang minum ing mau, ba nang takman ing yumu. Ay pusu ning palsintan ku, nung anti ing pibata mu. King api maruruluk ya, uli ning sinta na keka. Patawan na king lablab na ing pusung lalung marimla. Metandus ya king uli mu, king lasa't sakit mengapnu. Ay pusu ning palsintan ku, nung anti ing pibata mu. Mipamisan keting pusu ning kaluguran kung Jesus, api, suksuk, sugat at krus, a patangal king keyang lugud. Metampalasan ya lon mu, o makasalanan, uli mu. Ay pusu ning palsintan ku, nung anti ing pibata mu. Busal, suksuk, sugatan ya't king lugud na ngana keka. King impyerno mikabyus ka, nung maus ka king pusu na. Agyamang mikasala ka, nung ngeni't pagbigkilan mu. Ay pusu ning palsintan ku, nung anti ing pibata mu. Keting sugatan a pusu, o makasalanan, igkas mu. Ay pusu ning palsintan ku, nung anti ing pibata mu. Mamu at mapagkumbabang pusu nang Jesus, gawan me. Gawan me pu ining pusu, kalupa ning pusu mu. Panalangin. O kalugud-lugud a Jesus, a pigdalita mung pepatanggal king kekang Santa Iglesia, antimong mayumbung kalam, ing pagsabing pibandian ning malugud a pusu mu. Ilugud mu sa kekami, king Ginu kung ayablasan ming pasalamatan king matampang daun ing sinta niting kasantu-santusan a pusu. At layun abayaran ing palmurang depatan na ding taung alang pasalamat kanyang malungkut a pusu. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga, ya nasa. Antipona. O Maria, luksu ya king tula ing pusu mi king kekang Dios. Uling itang alang anggang upaya, liguran na keng bage makapagmulala. Ing manakit kaku, akit na ing bie. At numabang ya king Ginu ing kaladua ku. Panalangin. Mapamakalulung Dios, birian mu king ing kalinis-linisan nang pusung Maria, a kalupa ne ning dibinung pusu nang Jesucristong Anak king lugud, makasalanan at pagsantungan ding mayayalang palad. Ilugud mu king ikeng migaganaka kaniting kayuman-yuman a pusu. Uli ning pangaintuluyan nang nabangnan mi, ing mabili king kaburian ning pusu nang Jesus. Daptan mu pu iti, Ginu ku, uli nang Jesucristong Anak mu at Ginu mi, ya nasa. Litanyas king Sagradung Pusu nang Jesus. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Dios Anak, atimbus king yatu. Pakaluluan mu kami. Dios Espiritu Santo. Pakaluluan mu kami. Santa Trinidad, metung a Dios. Pakaluluan mu kami. Pusu nang Jesus, Anak ning alang anggang Ibpa. pakaluluan mu kami. Pusu nang Jesus a lelangan ning Banal a Espiritu king atian ning metung a Indung Birhen, pakaluluan mu kami. Pusu nang Jesus kagum ning Berbo ning Dios, pakaluluan mu kami. Pusu nang Jesus degulan a alang angga, pakaluluan mu kami. Pusu nang Jesus templo ning Dios, pakaluluan mu kami. Pusu nang Jesus tabernakulo ning kakatas-katasan, pakaluluan mu kami. Pusu nang Jesus bale ning Dios at pasbul ning banua, pakaluluan mu kami. Pusu nang Jesus ornong milalablab king lugud, pakaluluan mu kami. Pusu nang Jesus lulanan ning katuliran at sinta, pakaluluan mu kami. Pusu nang Jesus mipnu king kalam at lugud, pakaluluan mu kami. Pusu nang Jesus panibatan ning anggang kabanalan, pakaluluan mu kami. Pusu nang Jesus mangaintulid king sablang kapurian, pakaluluan mu kami. Pusu nang Jesus ari at kapamisanan ding anggang pusu, pakaluluan mu kami. Pusu nang Jesus a nung nu atyu ing sablang pibandian ning kabaluan at kabiasnan, pakaluluan mu kami. Pusu nang Jesus a nung nu makasaut ing kabilugan a kadiosan, pakaluluan mu kami. Pusu nang Jesus a binanang katulan ning Dios Ibpa, pakaluluan mu kami. Pusu nang Jesus mangapnung grasya kening pusu mi, pakaluluan mu kami. Pusu nang Jesus pagnasan da ring maliligalig, pakaluluan mu kami. Pusu nang Jesus mapibabata at dakal a pakalulu, pakaluluan mu kami. Pusu nang Jesus malam karing keka mamaus, pakaluluan mu kami. Pusu nang Jesus ulu ning bie at kamatayan, pakaluluan mu kami. Pusu nang Jesus midaun uli ning kasalanan mi, pakaluluan mu kami. Pusu nang Jesus mengapnu king kamuran, pakaluluan mu kami. Pusu nang Jesus melaso uli ning kekeng dewakan, pakaluluan mu kami. Pusu nang Jesus mapamintu angga king kamatayan, pakaluluan mu kami. Pusu nang Jesus meulus king metung a tandus, pakaluluan mu kami. Pusu nang Jesus sibul ning sablang tula, pakaluluan mu kami. Pusu nang Jesus bie at kasublian mie, pakaluluan mu kami. Pusu nang Jesus karatunan at mamiyaga kekami, pakaluluan mu kami. Pusu nang Jesus mete uli ning kasalanan mi, pakaluluan mu kami. Pusu nang Jesus kamasmas da ring keka manalig, pakaluluan mu kami. Pusu nang Jesus aligan king oras ning kamatayan, pakaluluan mu kami. Pusu nang Jesus ligaya ding sablang santos, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, patawaran mu ke, Ginu. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakiramdaman mu kami, Ginu. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu ke, Ginu. Mamu at mapakumbabang pusu nang Jesus, gawan me pu ining pusu ku kalupa ning pusu mu. Panalangin. Mayupaya at alang anggang Dios, lawen me ing pusu ning kalugud-lugud mung Anak, ampon ing kapurian at kapamayaran a dinaun na keka king layu da ring makasalanan. Layun mung ilugud ing patawad karening manyawad king pakalulu mu king lagyu nang Jesucristo a Anak mu, a kagum mung mabie at manibala ampon Espiritu Santong Dios, mangga man king alang angga. Ya nasa. Pamagdaun a depat ning Beata Margarita Maria king Dibinung Pusu nang Jesus. Kasantu-santusan a pusu ning kaluguran kung Jesus, aku pu agyang tutu kung mura at mababang dili karing lelangan mu, babie ku at daraun keka katawan ku, bie ku, dapat ku, lasa't kasakitan. Ban e ku na gamitan king nanuman ing sablang atyu kaku, nune king pamalisinta, pamamuri at pamipaligaya keka. Iti ya ing maruruk kung kapagnasan maging kekaku ngan, at ing sablang daptan ku uli ning sinta mu. Isakwil ku king mabilug kung pusu ing nanumang bage makasukal lub keka. O sagradung pusu, yalal da ka pin bukud maging sangkan niting sinta ku, talapanampun kening bie ku, ing panulu king kasalawayan ku, ing lalarin king anggang kasiran ning pamibie-bie ku, at ing bitas a pagsantungan king oras ning kamatayan ku. Ika pin, o malam a pusu, ing milapit kanaku king Dios Ibpa, at idayu mu kaku ing mabagsik a mua na, o malugud a pusu, bibili ku ngan keka ing kapanaligan ku, uling ning ing sabla pitatakutan ku, uli ning kainan ku. Lubus na ku man makapanalig king pakalulu mu. Gisangan mu ngang ilako kaku ing anggang e makatula keka, at daptan mu pu king wagas a sinta mu. Malimbag miyamasamas kening pusu ku. E ra na ka sa kalingwan at e na ku mikawani keka kapilan man. Aduan ku pu iti uli ning lugud mu, isulat mu ing lagyu ku king keka. Uling buri kung panibatan na ning anggang tula ku ing mie at mate, anting alipan mu ya nasa. Kapat. Ating mag-Ora Santa. Hanggang Huwebes yan, alas 3 pa. Sabi na kasi nga mu, alas 4 kami mag-umpisa. Ora Santa ita, kalima. Ora Santa, alas 4 yan. Magkanta ka pa, Indung Alang Mu. Indung alang musing keka ke daralung, ban aduan mu king Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin mi ya bansa ming beitan, at ding sablang bansa dian mung kapaldanan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Pamuklat a panalangin. O mayupaya at mapamakalulung Dios, a minye kekami mamiyang igalang king larawan na ning kabanal-banalan mung Indu, lalam ning makapasubaling lagyu ning alang anggang saup, malugud mung pagkalam king busal na ning miyayaliwang kapalyarian, kabang bie mi, ing mipanlualu kami king alang angga nang pamanampun niti mu ring kapilan man e mimusingan a Birhen Maria. Ba ming apangaintuliran na bangnan itang kalam ning alang angga mung pamanatbus, ikang mabibie at magari kambe ning Dios Ibpa at ning Dios Espiritu Santo, mangga man kapilan ya nasa. Kapat a aldo, i Maria ing saup mi bang makapagkumpisal keng mayap. Ing Dios tamu metung yang Dios ning pakalulu at lunus. Buri neng yuli banua ing balang metung kekatamu, ban karin minuan tamu kambe na mangga king angga. Dapot ding kasalanan tamu e ra papalyarian iti makapauli na nitang alang dungis a malyaring mukyat banua. Dapot ing keyang ganaka magbabo agyang keting sumbagal para king alang anggang kanuangan. Dinan na katamung metung a mayan a paralan bang mikabyus tamu karing kasalanan tamu. Ya ing pamangumpisal, ing sakramento ning penitensya, ing sakramento ning keyang pakalulu. Ing Anak ning Dios, pepayari ne iting sakramento, inyang sinabi na karing keyang alagad o apostol, "Detang patawaran yu kasalanan, mipatawaran la, detang e yu patawaran a kasalanan, e la mipatawaran." At ketang masusing penandit a ita, ding alagad o apostol at ding karelang tinuki, ding obispo at pari ning Iglesia Katolika, mirinan lang upayang mamatawad kasalanan. King palpikasalang pusung masapsap, kukutang, atin upaya keti sulip a makaligtas kanaku king maragul nang pabayat ning kanakung kasalanan? Ing Iglesia Katolika ipakibat na, wa, ya tutulduan no king kompesyonaryo at sasabian na, keng katataulian nang bakas ning kasalanan mu, malyaring maus, ken malyari ra kang abalik king karatunan at king grasya ampon lugud ning kekang Dios. Sukat tang ipakit ing pasalamat ta king Dios keting sakramento ning keyang pakalulu, ngening daraptan tayang maralas ampon mayap a pangarapat. Nung king bage atin tang tungkul dapat kaniti ban e ta mikasalang mabayat. Misan mu man pabanua king panaun na ning Kurisma, sakali't migkulang tang maragul king Dios, manibat king tauli tang pamagkumpisal, ban mipatawaran tamu ing tune pagbikil at king metung a matigik a pagmagtantu, e na miyuman mikasala yang kayantabe ning kekatang pamangumpisal, at dapat tang mipakumbabang yabse ing sabla tang kasalanan, at e mapilan mu karela ing isalikut me at e sabian ing metung a mabayat a kasalanan. King pamagkumpisal yu, metung a mabayat a kasalanan, a ausan dang sakrilehio. Ing Birhen Maria, panenayan nang akit na katamung darapat keting mayan a paralan, ban nabangnan tang miyuman ing grasya ning Dios. Makasadya yang makasadyang sumaup kekatamu, ban daptan ta iti. Maigit kang 550, sulat ding matanggap king santungan a baklaran a nung nu re pasalamatan king grasyang mekarapat lang mayap a pamangumpisal. Kaybat ning makabang panaun a pamanatili ra king mabayat a kasalanan. Nung nanung depat na karetang kaladua, matula na naman daptan kenu man kekatamu. Ya Indu ne ning pakalulu a pakikuanan ta na at para kekatamu ing patawad na pakalulu. Ya ing talapamilatan king sablang grasya a pakikuanan na kekatamu itang misnat king kaulagang grasya ning metung a mayap a pamagkumpisal. Panalangin. O Indu ning alang anggang saup, lawan mu ku. O Indu ning alang anggang saup, lawan mu ku. Metung a musmus a palpikasalang dururup keka. Keka ke magsakdal ampong manalig. O Indu ning pakalulu, malunus ka kaku. Balu kung ding sabla ausan da kang santungan at panenayan ding makasalanan. Uli nita, maging santungan at panenayan da ka sa. Saupan mu ku, yab ning lugud ning Ginung Jesucristo, yabut me ing gamat mu kaku, pablasang panibalat, tatagulaling ku ing kakung sarili antimong datila mung talasuyu. Pupudyan da't pasalamatan ing Dios. Uling ing keyang pakalulu binie ne kaku, ing katiwalan keka, a paniwalan kung pangaku ning alang angga kung pangaligtas. Maralas kung milabas, menabu king makalunus a pauli na ning e ku pamagsakdal keka. Balu kung saupan mu ku nung magpanibala ku keka. Balu ku king kekang saup magwagi ku, inya e malyaring e ku maus keka. Kabud mibili ku king panganib, at uyab na mipahamak ya ing kakung kaladua. Iti pin ya ing kalam a aduan ku keka, at pag-amu-amu ku king anggang kagiwan ku, king panikuanan mu sa para kaku, king pamanaligwat ning impyerno, kapilan man sa makapagsakdal ku keka. Banigkas ku, O Maria, saupan mu ku, Indu ning alang anggang saup, e mu pu paintulutan ing mawala ya kaku ing kakung Dios. Kayaduanan, mitalaga ka, O Indu, ban maging santungan mi. Metung a talasaup king kalipitan mi at lungkut. O Indu ning alang anggang saup. pakikuan mu para kaku king maligaya mung Anak, ing kalam a yaduan ku keka ngeni. O Mariang kalinis-linisan, o Mariang kayumu-yumuan, pakiramdaman mu ing dalangin ku at ibie mu ing kakung kayaduanan. Ika pu misnakang kalinis, aku mipmu kung kasalanan. E ku sukat marap keka, dapot balu kung ikang Indu a mipnung lunus at lugud kanaku. O Indu ning alang anggang saup, e la pabilang ding taung dururup king mal mung larawan, at aduan da ngan ing kekang pakalulu. Ding sabla pupudyan da kang antimong alang sablang saup ding musmus. Ding sabla panamdaman da ngan ing babie nang kayap ning lugud mung Indu. King ganap a katiwalan uli nita, aku, kekang anak, dururup ku keka ngeni, bang pag-amu-amu ku kekang pakiramdaman mu ing dalangin ku, at panikuanan mu para kaku ing maligaya mung Anak king kalam a yaduan ku keka ngeni. Pakikuanan mu naman para kaku, kalugud-lugud kung Indu, ing grasyang alupan da ka sa at mangari ku sa keka king pamanyapat karing birtud ning kasalpantayanan, kalinisan, lugud, parantau at lunus at pamamintu king kaburian ning Dios. O Indu ning alang anggang saup, ika sang maging talapanampun ku king bie, tairan mu ku't banten king panganib, ituntun mu ku king kagutgutan, dala mu ku king daklat ning kabanalan, at antabayanan mu ku king oras ning kamatayan. Ban king kapamilatan mu, mipunta ku kang Jesus, at kambe mu magpakasawa ku keya, pudyan ke't palisintan kapilan man karing banua ya nasa. Ya nasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Santo. Amen. Okay, naligan ku mu kasi mga kaliwanag. Chrysostia, keti lipan di Sostium, bela premunt hostilia, da robur fer auxilium, uni trinoque Domino, sit sempiterna gloria, civitam sine determino, nobis dona in patria. Amen. O sakramentong malamal, mipnu kang ligaya. Sablang puri't pasalamat mibie ngan sa keka. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. O sakramentong malamal, mipnu kang ligaya. Sablang puri't pasalamat mibie ngan sa keka. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. O sakramentong malamal, mipnu kang ligaya. Sablang puri't pasalamat mibie ngan sa keka. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Pamuklat a panalangin, dapat pamanyalpantaya. Kaluguran ming Jesus, paniwalan mi ing sinabi mu, at ing sasabian ning Indung Santa Iglesia, king atiu kang tutu king Santisimo Sakramento. Ika, Jesus, a mibait Belen, ing mebie-bie 30 banua Nazaret, ing miglakbe, linakad, darapat mayap. Ika ing banal a tinape, ikang mibata king maragul a kasakitan uli mi, tinanggap mete king krus, sinubling miyuman ibat king kamatayan. Mitang ka king Santa Iglesia, minukyat banua, ban sumakup at matul king ketawan. Ikang lepitan ming pengangasan ban saupan mu ke't dagdagan a kapaniwalan ampon sinta. E pasabi. Ining tula kung akayabe raka, Kanita purian kung sinta mung alang sukad king ketawan. Kanita idaun ku keka, Jesus ku, ing kapaglarinan king pamanyalansang ning tau. Dapot, makananu ku kayang gampanan iting banal a dapat, ngening metung kung palpikasala? Jesus ku, yabe mu sa ining panalangin ku king keka, idaun mu sa king Ibpa mung alang angga. Itang bili ning pusu mu neng susuglungan mu ining kakulangan ku. Dinan mu kung grasya, Ginu, kanita asabi kung parati keka, Jesus, mangamanu ka, makiramdam ya ing alipan mu. Virgen a Indu ku, saupan mu kung dumalo king pusu ning anak mu. Ketang santungan ning kalam ampon masampat a gawa, makiabe ku keka, king pamiyampang mung parangal kaya, maligayang angeles at santos ning banua, antabayanan yu kung samba king pusu nang Jesus, kekatang kakaluguran king Santisimo Sakramento. Espiritu, Espiritu, Santang maslag, ding pusu ming mipnung taman, kulang lugud, alang linga, patapangan mu sang mayap, patapangan mu sang mayap. Ume na ka, Espiritung nuan, karing pusu salapanaban, grasyang dakal at kanuanan, ding pusu mi katmuan mu ngan, ding pusu mi katmuan mu ngan. Mamatula nyo daraing keka Ginu ining pagbitkil, batis ning bie at ning lugud, lunus kekami pagkalub, lunus kekami pagkalub. Ibpa, keka tayang purian, Anak at Espiritung Santong Nuan, ibie na sa kekatang ngan ing grasyang kekatang aduan, ing grasyang kekatang aduan. Panalangin a kapanyamban. Ginu, kukutang mi ninu pu ika, Dios a alang anggang kamalan, kanitang iting yatu kekang lalakaran, nga mu, Mawad ko't mirinan, lagyu mu ngeni kekeng pakibaluan. Ninu ta pu ika, Ginu, kekeng Dios king sakramento? Damdam kayu, anak ku, magsalita ko't kekayu patutu, yaku ing Dios a Dios yu. Ninu ta pu ika, Ginu, kekeng Dios king sakramento? Yaku ing mumuna at ing tauli, kanaku magmula at mapupus iti. Ninu ta pu ika, Ginu, king kekeng Dios king sakramento? Yaku ngaku ing sulu ning yatu, ninuman kekayu tuki gulut ku, bie na mibalut ya king aslag ku. Ninu ta pu ika, Ginu, king kekeng Dios king sakramento? Mayap a pastul yaku pin, bulbul ding tupa ku balu ku pin, ika akikilala ra ka antimurin. Ninu ta pu ika, Ginu, king kekeng Dios king sakramento? Yaku ngana ing dalan, yaku ing katutuan, yaku ing bie. Ninu ta pu ika, Ginu, king kekeng Dios king sakramento? Yaku itang mamu at mababa lub, bitbit ku at mekayan, mayumung kakung pusan. Ninu ta pu ika, Ginu, kekeng Dios king sakramento? Yaku ing pun at iko ring sanga ku, ninuman kanaku makipanagyu, bunga ra dakal la, bunga ra dakal la at mayubu, nung ala ku alang akarapat yu. Ninu ta pu ika, Ginu, kekeng Dios king sakramento? Yaku ing pangasubling mie at ing tune bie, ing kanaku maniwala at mabibie, mie yang e mapupus agyang tinebang ke. Ninu ta pu ika, Ginu, kekeng Dios king sakramento? Yaku ing mabie tinape ibat banua, tinipang mine ing kakutakman dalise, ditman pinandit e mate. Ninu ta pu ika, Ginu, kekeng Dios king sakramento? Yaku ing dinatang ban kakung irake, detang magimbut numabang mayap a pamabiebie. Ninu ta pu ika, Ginu, kekeng Dios king sakramento? Ari kung dinatang keti king yatu, magnasang munye tibe king anggang tutu. Nyo balang aldo abayan da kayu, anggaman king pangaupus niting yatu. Ninu ta pu ika, Ginu, kekeng Dios king sakramento? Ing anggang kakung isipan, ing sablang gawan ku sabian, deti pu yayabe ko ngan, ketang sabla nang depatan. I Jesus, i Jesus, Jesus mung kaluguran, at keko, at keko, keko pu ibabie ko ngan. Dapat kapalsintan, Dios ko at kakatas-katasan a kayapan. Nanung tula ku nung pane ra kang liguran, ngeni man agyang binanang tauli, daptan mu pu ing amula ku ing lugud ku keka. Tutu kung pikakasaman itang panaun, ketang tiknangan da kang liguran, makananu kung miras anggang ati keti, lubus ku king sinta mu, e ku balu, at ika pu, Dios ko, makananu mu ku pung pibata, salamat pu uling sidsad mu ku, ngeni buri ra kang luguran anggang angga, buri ku pung ing mate ku, nung tuknangan da kang luguran, ing grasyang aduan ku keka metung ya mu. Aluguran da ka sana anggaman king kapilan. Ikang lugud alang angga. Kaluguran da ka, o Ginu ko. Ikang kanaku linugud minuna. Kaluguran da ka, o Ginu ko. Ikang minutus kanakung luguran da ka. Kaluguran da ka, o Ginu ko. King mabilug kung pusu. Kaluguran da ka, o Ginu ko. King kabilugan ning kaladua ku. Kaluguran da ka, o Ginu ko. King mabilug kung kaisipan. Kaluguran da ka, o Ginu ko. King kabilugan ning kakung sikanan. Kaluguran da ka, o Ginu ko. Babo ning pibandian at dangalan. Kaluguran da ka, o Ginu ko. Babo ning sablang ligaya at pamagsaya. Kaluguran da ka, o Ginu ko. Lipat na pa ning kakung sarili. Kaluguran da ka, o Ginu ko. Lipat na pa ning ausan kung bandi ku. Kaluguran da ka, o Ginu ko. Lipat da pa ring kamaganakan at kakaluguran ku. Kaluguran da ka, o Ginu ko. Babo ning anggang lelangan king banua at king sulip. Kaluguran da ka, o Ginu ko. Bukud mung alang angga, alang-alang keka. Kaluguran da ka, o Ginu ko. Uling ika ing pun ning anggang mayap. Kaluguran da ka, O Ginu ku. Uling ika ing mangaintulid king alang kapupusan a pakamal. Kaluguran da ka, O Ginu ku. Sakali man e me pengaku kanaku ing banua. Kaluguran da ka, O Ginu ku. Sakali man e me pematakut kanaku ing infierno. Kaluguran da ka, O Ginu ku. Sakali man subukan mu ku king danup at kasakitan. Kaluguran da ka, O Ginu ku. King kanawan at king kalukan. Kaluguran da ka, O Ginu ku. King kapalaran at keyalan kalma. Kaluguran da ka, O Ginu ku. King kalusugan at kapanandaman. Kaluguran da ka, O Ginu ku. King bie at king kamatayan. Kaluguran da ka, O Ginu ku. King panaun at king alang anggang paintungul. Kaluguran da ka, O Ginu ku. Kambe ning lugud da keka ring angeles banua. Kaluguran da ka, O Ginu ku. Kambe ning lugud ning Birhen Maria keka. Kaluguran da ka, O Ginu ku. Kambe ning lugud mu king kekang sarili manggaman king alang angga. Kaluguran da ka, O Ginu ku. Manalangin tamu. Dios ku, miglalang at mengabus kanaku, kaluguran da ka, balu kung e ra ka paliguran antimo ing sukat, kapilan man e pa miganap ing lugud ku keka, dagdagan mu sa iting kakung sinta, kanita ing mabilug kung pangatau, katawan, kaladua, pusu't kaisipan lubus na kang aluguran. Ya nasa. Ginu ku, e ku pu dapat king dalu mu't kalawap, amanu mu ipagdiwa, ing lub ku mipakayap, amanu mu ipagdiwa, ing lub ku mipakayap. Ing pamakinabang king isip. Jesus ku, sasalpantaya ku king atiu kang tune king Santisimo Sakramento. Kaluguran da ka king sablang nanu, at pagnasan da kang tanggapan kilub ning kaladua ku. Dapot anti ning e ra ka atanggap king sakramento ngeni, ume na ka mu kambe ning grasya mu king pusu ku. Kakaulan da ka anti waring atiu ka ken, makiagum kung kabilugan keka, e mu sa paintulut ing kawani ku pa keka. Ya nasa. Uling lelangan mu ku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling mibait ka para kaku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning alimbawa mu king kakaluluan. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning alimbawa ning pamamintu mu kang Maria ilang Jose. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning alimbawa ning kabanalan mu inyang pabinyag ka. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ring amanu mung pamamakalulu. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning turu mu. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling dinyan mu kung pag-asa king pamagbalik nang Magdalena. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling dinyan mu kung pag-asa ketang balikdan me i Pedro. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ring patutu mu king mapalad a mapanaku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli nitang makatakut mung lasa para kaku king Getsemani. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning pangabatbat mu para kaku king asyas a batu. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning pangakorona mung suksuk para kaku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling tinggap mu ing mate king krus ba mu kung iligtas. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling binye meng maging indu ku i Maria. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling mirinan kung pag-asa king pangasubli mung mebie. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning anggang lugud mu kaku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling binye me kaku ing maulagang kalam ning kasalpantayanan. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling tingka me ing pisamban. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling dininan mu kung pag-asa at lugud. Pasalamatan da ka, O Ginu ku. Uli ning kakung pangabinyag. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling menatili ka king altar para kaku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling binye me ing sarili mu king pamakinabang. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling pibata mu ku neng dadalo ku keka. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning babie mung karatunan neng datang ku keka. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling babie me ing sakripisyo ning Santa Misa. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling babalik mu ku keka neng malilili ku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling patawaran mu kung pane king sakramento ning pamangumpisal. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling dirinan mu kung takut at lungkut karing kasalanan ku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning saup mu king kamatayan king sakramento ning lanya. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling dininan mu kung ministro ring saserdotes. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling pamingwa me ing pisamban. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ring matua ku at kamaganak. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling binie me ing pibale-bale ku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ring alimbawang mayap ding kaluguran ku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning kalusugan ku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning pagkabie-babie mu kaku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling liligtas mu ku king danup. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning mapalsinta mung pamaglingap. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning kalam mung e karaniwan. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning pangasawiling tinulut mu. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning pamanyubuk mu ban mipakayap ku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning anggang kayapan mu at alaala. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling sidya me ing metung a lugal kanaku karin banua. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning pamamilatan ding kekang santos. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Manalangin tamu. Pasalamatan da ka, alang-alang king alang anggang depat mu na kaku. Lalu na, ibabie kung kapasalamatan ku king dinuang mung pakalulu balang penandit, ing mabilug kung pangatau, at ing anggang kanaku, bunga na ngan ning mapamakalulu mung lugud. Jesus ku, tanggapan mu iting pasalamat ku, kaybat ning makabang panaun, karimla ku lub king kayapan mu. Dapot ibat ngeni, aingan ku king ing balang gawan ku, balang tibuk ning pusu ku, at ing balang pamisip ku, maging dapat yang pamipasalamat king anggang depat mu na kaku. Yanasa. Siwala nang Jesus, e ka ministilan a naku ing dakal a kabiasnan, ba mu kung ganap a pamatulan, makagyu na ing pakapalsintan mu ku, igkas mu ping e panlelayan, ngeni kaku ing buri mu, antimo waring manasbuk a king tune kakaluguran, king mapamalayo indu mu, o king malugud a kapatad mu. Tinggalang buri mung yaduan kakung makarakil king kaninumang para mung tau? Ipasyag me lagyu pengari me man sa kapatad o kakaluguran. Igkas mu kabud ing nasa mung pagkalub ku ngeni karela. Mawad ka, mawad kang dakal, e ka mikakunung mamawad. Pitutulan kong bina ring pusung malam, a pauna ra pa king gampa ring sarili, ing king aliwa igkas mu pin, kakung makanyan, alang ditmang kanwari at kipnuan kapakumbaban, ingil karing kalulung buri mung patulan, karing salunan, a akakit mung magkakasakit, karing meliling imbut mung mitutunan king mayap a dalan, karing kakaluguran mung makalawe at pita mung mibalik lang makiagum keka. Pakisabi mu ngan kaku, kataya mung mang amanu, dapot amanu mung, amanu sang kakaluguran, amanung laus a lub at taimtim king pusu, paganaka mu kaku, itang kapangakuan kung mangkin king sablang panigapung manibat king pusu, e wari manibatan king pusu ing kayaduanan mung makarikil karetang tune palsintan ning pusu mu? At king kekang sarili, e mu imbutan ing kumit nanumang grasya. Isulat mu, isulat mu, itala nung buri mu king papil ing sablang kaministilan mu, at kabud me ilapit mangabasan king arap ku. Ipasyag mung matulid ing manandaman kang katas lub, kanwaring kasela na pamitutula king aluk ning laman at kaparangalan, ing ika tumud sumala, kainggitan mu ing sabla, palis-palis kalub at bande. Uli niti, yaduan mu kabud kaku itang saup a e mu kakayanan, ba mung asakwil yugse yang e mayap a kayasalan. E mu pagmarinayan kalulung kaladua, uling dakal la at e la pabilang karin banua ring banal ampo mikakaragul a santos, a migasal mu man anti kanyan, kanitang atilu pa king yatu. Dapot menigapu lang kipnuan kapakumbaban, at ditak-ditak akabyusan dang leko iting marawak a kaniwan. E na ka man mikakunung mawad kanaku king ikakayap na ning katawan mu't kaisipan, antimo alimbawa ing keyalan kapanandaman o sakit, ing katandanan, ing masampat a bunga ning kapagalan mu, ing mibage-bage kapanintunan o pamagaral. Iting e gana-gana a ibie ku ngan keka, at pagnasan kung yaduan mu kaku. Dapot sa e makasumbagal, nune bagkus makasulung king kekang kabanalan. At ngeni, nanu ing kaministilan mu? Nanu ing sukat kung daptan a makakayap keka? A, nung balu mu mu sana ing degula ning lub kung magkalam keka. Tinwari ngening daralan mung nanumang pigampan, pagsulit mu sang selaysayan kaku, nanu ing gigiagis king lub mu, nanu ing pagnasan mu, insang sukat kung daptan, king kakaluguran mung lalaki o babae, kakaluguran mu o pekapun, nanu naman nung ikasa ing daptan mu karela, at king kaku, e ka wari manamdaman kapagnasan king ikapurit ikaligaya ku? E mu naman imbutan ing dapat mayap karing para mung tau, karing kakaluguran mung tutung palsintan, a nung misan lubus da kung kelingwan. Ipasyag mu kaku ing buyut na't nais ning kapilubluban mu, itang mu mu't matutus a buri mung kamtan, at nung nanu ing aligan mung paralan, ba mung akarasan, igkas mung patuyag kaku, nung e mi balayun o e mamungang mayap ing kapayapan mu, at saka ku naman sabian keka ing makapawili kanita. Ala ka waring pagdugalan a sukat kung iparakil keka? Aku pin, anak ku, ing Ginu ra ding pusu ring tau, at bista man deti ararapat da ing buri ra, darala ku la ring mipnung kayumuan numan karin, ing buri kung sukat karela. Manandaman ka waring lugma o kaskuplub? Isalita mu, isalita mu kaladuang malsi mi, ing pun at sepu ning kalumbayan mu. Ninung sinugat keka, ninung minye sindak at palyasa king pusu mu? Ninu ing tinikus at milkara keka? Lumapit ka, dumurup ka king pusu ku. Pablasang atin yang matampang panulung makakayap keting sablang sugat ning keka. Ipasyag mu ngan pin kaku, ban keta nung mapus ka kaku, ipatawad mu ngan ing sabla, kalingwan mu ing sabla, at ing maging tulid na niti yapin ing makawili-wiling bendisyun ku. Tin ka waring pitatakutan? Manandaman ya galang lumbe ing kaladua mu. E king uli ning alang sangkan a balu mu. E ka larung masisindakan, manalig ka kaku, ati ku keka, niku keting siping mu. Akakit ku ing sabla, daramdaman ku ing sabla, at king balang oras e ra ka paimburisan, panamdaman mu wari retang taung sadyang malugud keka, ngeni king alang sangkan a matulid, mangalingwan la mangadarayu keka. Manalangin ka, manalangin ka uli niti, at e mu pikakunwan ing mibalik lalub keka, nung e la rin makabatbat king dapat mung kabanalan. At ala na ka mang bage pitutulan a buring pabalu kaku? Bakit e mu ku irame king tula mu? Nung bibilang mu kung tune kakaluguran, ipasyag mu itang ibat napun o ibat king tauli nang pamiyaduangan, sabi mekasaya o mekaligaya king pusu mu. Nung minsan atin kang makawiling dapat, mekad ikit mung mengapay ing sil salupsupan, ing marahil tinggap kang masayang balita, metung a sulat a patuyag lugud at kapalayawan, mekatalaru kang nanumang bage, masulit, talingtingan, mikabus ka king maragul a kaskupan, pawa ku ngang dapat iti, manga peparikil keka, ayo intang king uli niti, e mu pabatas kaku ing kapasalamatan, layun igkas king lubus a kapanaligan, antimo ing metung a penganak kang ibpa na, salamat pu Ibpa ku, salamat pu. Ing ganap a kapasalamatan mamungang kapilanman. Bayu-bayu mung kalam, pablasang ing darapat mayap, buyut nang miblasanan ya o mingatbanan. Ala na ka mang nanumang apangaku kaku. Talastas mu ing akakit ke manga ababasa ing kabubusalan ning pusu mu. Ding tau malagwa lang piraitnan, dapot ing Dios ali ya. Pakisabian mu ku ping e lilingaranan. Bitasa mu na king lub mu ing e na ka paitibi king anti ketang pamikasala. Ing isakwil mu ne itang bage mekapanginyaya keka. Ing e mu ne miuman basan itang librung mekagutgut king kaukulan mu. Ing e na ka naman makiduangan sabi ketang taung mekaibi alinlangan king karatunan ning kaladua mu. Pakit ka galang masaya't misubli lub. Layun makipanusig miuman ketang taung anggang ngeni lalawen mu pang anting kaskal mu, uli ning likung depat na keka. Ngeni pin, anak ku, sublian mu na itang sadya mung piyabalanan, ulian mu no ring sakup mu, anak kaya, balikan mu na ing kekang pipagaralan, dapot e mu sa kakalingwan iting 15 minutung masampat tang pamisabi ikatang adua, keting magdili-diling santuario. King ganang kagiwan mu, mingat ka sanang dapat katahimikan, suging kayasalan, matutus a karatunan, lubus a pamanusig king kaburian ning Dios, at dalise lugud king parang tau. Palsintan me sa, indu ku, ampat indu mu ne man, ing kasantu-santusan a Birhen. At subli ka sa keti bukas king lalu pang malugud a pusu at lakwas a ganap a lub, sumuyu kaku. At bitasan mu naman king dasnan mu aldo-aldo king pusu ku ing bayung lugud, bayung dapat a mayap, at bayung tula. Nanu pangaingan ku, Jesus, karagul mu kalam kaku, dumatun ka samban pusu ku, ilapit me king salu mu. Keti miraratun ku lub, kabang mamale ing pusu ku, daing ku kaya bulung ku, king pusu ning Dios a Ginu ku. Dapat kapaglarinan at pamanaplak, Ginung mengabus karing kaladua. Makakubkub yang dine ining lupa ku, makasiklaud ku pu king kakatas-katasan mung arapan, at darangat ko ring mata ku, kanyang magdili-diling tabernakulo, anung nu ko daraing bihag ning sinta ku, masasapak ya ing sindak ining pusu ku, ngening akakit ku ing pamangalingwan mi keka, ikeng inabus mu, ngening tatangalan kung mesayang ing mal a daya mu, meyalang kabaldugan ing lasa't kamatayan mu, at meyalimura ing sinta mu, dapot pauli ning alang anggang panusig mu, paintulut mu pu, king ining aklis ku kaya yagum ku, king keka, ngeni aldo iti, ining lua ku, king luang minagus karing mapamakalulung mata mu king uli mi, king luang daya a bibu ning dibinung pusu mu, daralangin na ngan da, o mayumung Jesus ko, uli ring e manalangin keka, at king sablang sikanan ning kaladua ku, pagnasan da kang samban, ampon purian, king sablang kisap ding aldo iti, at karing sablang sagrarios keti king yatu, kambe ning maragul a lugud ning mapalsintang pusu mu, mukyat sang miras keka, Ginu ku, ing makalunus a gulisak ning kapamayaran at kasisyan, kabubugtuan ning sindak ning keting magbiktil kung pusu. Uli ning kasalanan ku. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kasalanan ding pengari ku, kapatad at kakaluguran. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kasalanan ning mabilug a yatu. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kamua at pamagtaniman. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kapalmuran. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning keyalan pamangiling at kagalangan karing aldo Domingo at fiesta. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kapanakawanan ampon dapat a e matulid. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kanawangan ampon eskandalo. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kainan. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning pamanyapat kasalanan at pamamakundangan king parang tau. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning pamanyalangsang king Santa Iglesia. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning e pamanupad king pamagkolasyon. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning dewakan ding miasawa. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kabandayan ding pengari. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning e ra pamanupad ding anak king tungkul da. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning pamanyalangsang king Santo Papa. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kalapastanganan a mararapat karing obispo, saserdotes, relihiyoso at birhenes a makadaun king Dios. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kapalmuran a mararapat karing kekang larawan. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning keyalan galang karing pisamban. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning marok at pamangamit karing sakramentos. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning dewakan ding kasulatan a malmura king Dios. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning makapangilabut a kalalangan a daraptan da ring mialiwang sektas a sasalangsang king relihiyong Katolika. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ring banal a urung sulung a lub. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ring makasalanan a misasakwil king grasya. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ring pakakalulung maging alu. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ring sablang daralan kasakitan. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Patawad ka, Ginu ku. At pakalulu kanitang lalung mangailangan king grasya mu, ing aslag ning divinung mata mu, e sana mikawang kaku kapilan man. Itanikala me king pasbul ning tabernakulo ining salawayan kung pusu. Daptan mu sa pu ing panamdaman ning makaluku ning api ming ning mal a sinta, at king pamangilala na king kayalan nang pasasalamat, ampon king kapanalansangan a daraptan na, malaso ya king sindak, tumangis ya king luang daya, at mie yang mangimate king sinta mu. Yanasa. Pamagtagulaling ning familia king kabanal-banalan a pusu nang Jesus. O kayumu-yumuan a Jesus, king mipnung kababan lub, ani ke pu makasiklaud king mal mung arapan. Ulitan mi ing pamagtagulaling ning kekeng pamilya king kekang kabanal-banalan a pusu. Magari ka sa kekami kapilan man. Keka lubus at mabilug ing kekeng kapanaligan. Manang pasang ing kekang Espiritu, luban na ing kekaming kaisipan, ing kekaming kapagnasan, ing kekaming amanu, at ing kekaming dapat. Bendisyunan mu la ding sablang kararaptan mi. Mabie ka king kekeng tula, king kekeng kapagsubukan, at king kekeng kapagalan. Ikipagkalub mu ing lakwas da kang apalsintan at asuyuan alang likat. King kapamilatan ning kalinis-linisan a pusu nang Maria, a Reyna ning Kapayapan, italakad me king kekeng kayarian, king kekeng bansa. Lungub ka't makiagum karing kekeng pamilya, at gawan mu lang bandi mu, king kapamilatan ning masusing pamagari, king kabanal-banalan mung pusu. Ban keta, king malagwang panaun, bukud mung metung a siwala nang maramdam karing kekeng pibale-bale. Mananu na sang Mapagtagumpe nang pusung Jesus, mipalsintan ya karing sablang karinan, minuanan ya't mipaligayan kapilan man. Dangalan at ligaya king kabanal-banalan a pusu nang Jesus at Maria. Kabanal-banalan a pusu nang Jesus, ipanlualu mu ding kekeng pamilya. Amen. O Jesus, pakiramdaman mu ku, mamaus la ing dakal a tau. Ibuklat me ing mal a pusu mu, karening ina't bus mu, mayumung pusu, pusu nang Jesus, mipnu king lugud karing anggang tau. Gawan mu sana ding pusu ra malugud keka, malugud keka. Marangal kung Ginu, sagli nang penandit ing tungkul ku king bie ku, ume na sana na kung baklasan king arap mu keti king Santisimo Sakramento. Kau kung magluat manatiling makiadwangan sabi keka, at magpakasawa king karatunan ning lub mu. E la pasabi retang bage baluktut king bie ku, at balu ku, Jesus ku, pagnasan mung itulid alang anggang alang keka. Balu mu pu, Jesus ku, king kaluguran da ka, dapot anta nining bukud mung ing dapat yang patutukan iti. Pangaku kung ulitan ing dapat kapalsintan keka. Keti mu ring arapan mu, ipangaku ku. Ing dinan kung maragul a ulaga, ing pribilehiyung milyari kung galame ning kasalpantayanan Katolika. Ipangaku ku, Ginu. King daptan kung mayap ing pangadi ku. Ipangaku ku, Ginu. King pane kung mie king kapaniwalan ati ku arap mu. Ipangaku ku, Ginu. King isane ku iti king maralas a panalangin. Ipangaku ku, Ginu. King munye kung mayap a alimbawa. Ipangaku ku, Ginu. King maningat ku king milalung pamanusisa. Ipangaku ku, Ginu. King ingatan ko ring mata ku. Ipangaku ku, Ginu. King malagwa kung yugse ring e mayap a kaisipan. Ipangaku ku, Ginu. King dagdagan ku ing kapibabatan. Ipangaku ku, Ginu. King sesen ku ing kayapan lub at kababan. Ipangaku ku, Ginu. King isane ku ing pamangawat king sarili ku. Ipangaku ku, Ginu. King luguran ko ring maluka. Ipangaku ku, Ginu. King magsadya ku't pasalamat mayap king patawad mu king konfesyon. Ipangaku ku, Ginu. King kapagsabikan ku ing banal a pamakinabang. Ipangaku ku, Ginu. Ing gawa kung kapasalamatan a mipnung sinta. Ipangaku ku, Ginu. King ing Santa Misa yang maging sentro ning bie ku. Ipangaku ku, Ginu. King manatili kung tapat mung talasamba. Ipangaku ku, Ginu. King dagdagan ku ing tetagan at tibe lub. Ipangaku ku, Ginu. King ipanalangin ko ring makasalanan. Ipangaku ku, Ginu. King pamatulan da ka king kapaliwasan da. Ipangaku ku, Ginu. King maglarin ku king kasalanan da. Ipangaku ku, Ginu. King lingapan kung maging tapat at king kakung estado. Ipangaku ku, Ginu. King maralas da kang dalawan king Santisimo Sakramento. Ipangaku ku, Ginu. King mingat kung dakal a king anyu ku arapan mu. Ipangaku ku, Ginu. King pakamalan ke ing mal a Indu mu i Maria. Ipangaku ku, Ginu. King bilugan ku ing kapanaligan ku keka. Ipangaku ku, Ginu. King ibili ku ing anggang pamanenaya ku king pangaras ku banuang pupuntalan ku. Ipangaku ku, Ginu. King daptan ku ing mie ku ban mate ku kambe mu. Ipangaku ku, Ginu. Lubus ko pung ibabie ke reti keka, Jesus. Maluka lang tutu, dapot balu ku, lalawe ka king sinta ning babie, babo na ning lamak ning bie, inya matula kung bina, yaku, musnus ku at alang ulaga, inyaban atupad ko reti, manalig ku king mal mung grasya, salabat ya ing tuksu, askalan na ku ning kagaga ku, at ibalbug na ku ning kenan. Makatakut iti, nung e mu balu ku ati kasiping ku, sasalpantayanan ku nung magkapilit ku, e ku sukat tumakut king datang, pablasang sapuanan mu ku, at iti ya ing pamanagumpe ku, Dios ku, mabnu ka pu kaku. Ya nasa. Cum documentum novo sedat ritui, praestet fides supplimentum sensuum depectui genitori genitoque laus et jubilatio. Salus honor virtus quoque sit et benedictio prosidenti ab utroque comparsit laudatio. Amen. Angelo praestitis diis. Omne delectamentum in se habentem. Oremus. Deus, qui nobis sub sacramento mirabili passionis Tuae memoriam reliquisti, tribuiquissimus, ita nos corporis et sanguinis tui sacra mysteria venerari, ut redemptionis tuae fructum in nobis iviter sentiamus. Qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Amen. Ding dibinung kapurian, mipuri ya ing Dios. Mipuri ya ing Dios. Mipuri ya ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri ya ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri ya i Jesucristo, Dios ampon taung tutu. Mipuri ya i Jesucristo, Dios ampon taung tutu. Mipuri ya ing lagyu nang Jesus. Mipuri ya ing lagyu nang Jesus. Mipuri ya ing pusu nang kakamal-kamalan. Mipuri ya ing pusu nang kakamal-kamalan. Mipuri ya ing kakamal-kamalan nang daya. Mipuri ya ing kakamal-kamalan nang daya. Mipuri ya i Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri ya i Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri ya ing Banal a Espiritu, ing Parakleto. Mipuri ya ing Banal a Espiritu, ing Parakleto. Mipuri ya ing e mu nanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ya ing e mu nanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ya ing banal at e mimusingan nang pangakagli. Mipuri ya ing banal at e mimusingan nang pangakagli. Mipuri ya ing maligayang pangauli na banua, kaladua at katawan. Mipuri ya ing maligayang pangauli na banua, kaladua at katawan. Mipuri ya ing lagyu nang Maria, Birhen ampon Indu. Mipuri ya ing lagyu nang Maria, Birhen ampon Indu. Mipuri ya i San Jose, ing kawagas-wagasan nang esposo. Mipuri ya i San Jose, ing kawagas-wagasan nang esposo. Mipuri ya ing Dios karing keyang anghel ampon banal. Mipuri ya ing Dios karing keyang anghel ampon banal. O Sakramentong mal-amal, mipnu kang ligaya, sablang puri't pasalamat, mibie ngan sa keka, mibie sa keka. O sakramentong malamal, mipnu kang ligaya, sablang puri't pasalamat, mibie ngan sa keka, mibie ngan sa keka. Luid-ya Jesus makapampan, king tinape ning kanuanan, banua't yatu siklaud ya, lusuk king kapanyamban, balen king aslag antara, pati na ding sablang bansa, miayu tamung mikulisa king Dios at kapurian. Lima nang dalan a banua, iting labuad Pilipinas, magkabie ya king doktrina nang Kristong Anak ning Dios, balen mapad kang Maria, bayu karing gintu't mina, tingban ding pakamalan na, tingban ding ibat king krus. Luid-ya Jesus makapampan, king tinape ning kanuanan, banua't yatu siklaud ya, lusuk king kapanyamban, balen king aslag antara, pati na ding sablang bansa, miayu tamung mikulisa king Dios at kapurian. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Siklaud ta pu para king Oratio Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at yatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit, at mampot king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang miyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-abe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib. O maligaya at kanuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap a gatpanapun pu karing sabla. Kaniting banal a misa, yabe tala king kekatamung panalangin ing kapasalamatan ning balayan nang Jesus, ing mayap a pastul, at anti mu rin ding kekatamung kapatad a apostolado ning panalangin. Mr. and Mrs. Roman Dimabuyu, Gloria Matic, Bikeaholic Parts and Accessories, Gemma Reyes, Gloria Gutierrez, Rosalina Butchu, Marilu Pagku, Rita Luge, Mrs. Caridad Butchu, Rosita Liangco, Mr. and Mrs. Pepito Banal, Belen Dimabuyu, Juliet Canlas, Dolly Canda. At anti mu rin, Sita Celis, Erwin Dizon, Dolly Canda, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Ronald and Ricardo. Para king special intention, Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Maria Manalo, kambe da ring karelang familia. Yabe tala naman pu ring kekatamung kapatad a meangu na bie, yuli no sana king maligaya nang kayarian, para king death anniversary nang Lorenzo Marin, Chito Pabalan. At anti mu rin ing kaladua ra ring mituki-tuki, Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Leonor, Noli Senior, Edwin, Fermi, Francisca, Timoteo, Juanita, Segundina, Javier, at ding gana-ganang kaladua. Martes ning ka-12 Domingo ning karaniwan a panaun, kapigaganakan kang San Luis Gonzaga, at mumunang aldo Triduo Misa para king kabanal-banalan a pusu nang Jesus. Anting metung a pamilya, talakad ta pu at ikanta taya ing dalit a pamuklat. Bale na pari, bale na hari, bansang iniwi, taung mepili, kayang kewani, busal na ning yatu, ban kaya munye, ganap a patutu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka, anti mu rin. Kaluguran kung kapatad, makatipun tamu ban pagmasusyan iting banal a Eukaristia, king mumuna nang aldo ning Triduum Mass para king kekatamung patulunan, king pamagdebosyun tamu king Sagradung Pusu nang Jesus. Yampang tala ring kekatang panalangin, kayaduanan at kapagnasan kaniting mumunang aldo kabang pagmasusyan taya naman ing kafiesta nang San Luis Gonzaga. Ba tangan pung maging karapat-dapat, sisyan tala pa at panyawad kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Ginu, ika ing memili at minaus kang Luis lugub king kongregasyun ding Jesuita, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, ikang inapusan nang San Luis king pamagtagulaling na king keyang sarili karing masakit, magkasakit, kalulu, at daranup. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ika ing minantabe kang San Luis miras king ketasan ning kabanalan. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, talapamye karing sablang mayap a bage, kang Luis, piyabe mu ing makapagmulalang kalinisan a pinubluban king espiritu ning pamagpenitensya. Kapamilatan ning saup ding keyang panalangin, ike sanang e mekatuki king keyang kalinisan a pinubluban, atukyan mi naman sana ing keyang alimbawa king pamagpenitensya. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king kaduang libru ding Ari. Ing ari ning Asiria, peparala yang sulat kang Aring Ezekia na ning Juda, ban sabian na iti keya. Sinabi na keka ning Dios a kekayung panaligan, king e kayu manabu karing gamat ku. Dapot e ka sa painlinlang kaniti. Mekad abalitan mu na nung nanu ing daraptan na ning ari ning Asiria karing bansa a birian nang lasakan. Isipan mu galang king miligtas ka? Kinua nang Aring Ezekia ing sulat karing tubud at binasa ne. Kaybat, minta ya king templo ning Ginu. Binili ne ing sulat king arapan na ning Ginu at nganang menalangin, O Ginung Dios ning Israel, a makalukluk king trono babo da ring kerubin. Ikang bukud ing Dios a sasakup karing sablang kayarian. Ika ing linalang king yatu at king banua. Ngeni Ginu, pakiramdaman mu kami sana, at lawan mu ing mangapalyari kekami. Pakiramdaman mu, O Dios a mabie, ing sablang kalapastanganan a sasabian na kekang Senakerib. Ikami ngan, Ginu, balu mi king ding ari ning Asiria, ilang minyintang karing dakal a bansa, at likuan da lang makatiwangwang ding labuad, at minyilab karing karelang dios a e naman tune Dios. Nune larawan la mu gewa da ring gamat ding tau king dutung at king batu. Ngeni, O Ginung kekaming Dios, iligtas mu kami karing tau Asiria, ban akilala da ring sablang bansa king ika mung bukud ing Dios. Kanita peparala yang mensahe i Isaias kang Aring Ezekia, sasabian ing pakibat na ning Ginu tungkul king panalangin na ning ari. Nganang sinabi ning Ginu, Senakerib, kalyan na ka ning siudad ning Jerusalem at pisunu-sunu na ka. Mika tau king Jerusalem at king bunduk ning Sion, uli da ring mitagan, pablasang iti ing buri nang mapalyari ning Ginu. Iti ya naman ing sinabi na ning Ginu tungkul king ari ning Asiria. E ne luban ing siudad iti, makabugnus agyang metung mung paslu. Alang sundalus a pakakalasag a makalapit kaniting siudad, at alang makagawang kambilan a pangakupkub kaniti. Magbalik ya king mismung dalan a ibatan na, at e bitasang alulan iting siudad. Aku ing Ginu, ing migsalita. Ipaglualu ke at ingatan iting siudad para king sarili kung dangalan, at uli na ning pangakung binye ku king talasuyu kung i David. King benging ita, minta ya king kampu da ring tau Asiria metung a anghel ning Ginu, at mekamate yang dinalan 85,000 sundalus. Itang kabukasan a yabak a maranun, inyang migising la ring memalen, ikit da la ring pakapase metelangan. Kanita i Sennacherib, ing ari ning Asiria, minatras ya at migbalik ya king Nineve. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, dalit a pakibat. Ing Dios yang maglualu king siudad na kapilan man. Ing Dios yang maglualu king siudad na kapilan man. Ing Ginu sakdal yang dangalan. Inya karapat-dapat yang purian karing ketang keyang siudad, ketang bunduk nang banal. Ing bunduk ning Dios ing Sion, matas ya at masanting lalawan. Ing Dios yang maglualu king siudad na kapilan man. Ya ing siudad a bandi ning aring marangal at babie tula king meto sikluban. Busal ding keyang pader, ing Dios keyang pisyag king ligtas ya ing ninupaman. Ing Dios yang maglualu king siudad na kapilan man. O Dios, kilub ning banal mung templo, kekaming pibule-bulayan ing maragul a lugud mu. Nukarin man pupurian da ka ring tau, at pakibatan king mabilug a yatu, mipnung katuliran ing pamanibala mu. Ing Dios yang maglualu king siudad na kapilan man. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Alle, alleluia, alleluia, alle, alleluia, alleluia. Ing amanu mu anti yang sulu a mamantabe king pamaglakad ku at sala yang saslag king kakung daklat. Alle, alleluia, alleluia, alle, alleluia, alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing keyang alagad, E yu babie karing asu ing sagradung bage, uling dalusungan da kayu't pangetan deti, kaybat at e yu la yugse ring perlas yu karing babi, uling damusakan da lang mistula reti. Daptan yu karing aliwa ing buri yung daptan da naman kekayu. Iti ya ing kabaldugan ning batas at ing sablang turu ring propeta. Lugub kayu king pasbul a makiput, uling malualas ya ing pasbul a malapad, at malapad ya ing dalan a papunta king kasiran, at ya ing daralanan da ring dakal. Dapot makiput ya ing pasbul at makitid ya ing dalan a papunta king bie, at karitak da ring makatuklas kaniti. Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekongan. Mayap a gatpanapun pu, Among. Atin pu kanung metung a babai bayu yang talasawa, ne pu. Pablasang e la pa makanta ka stable, ala la pang sapat a tipun miasawa, ala la rugung choice nung makiutus la kening pengari na ning lalaki. Anya pin mekitubale ya ining manuyang king keyang katuangan. Medyu pu atin yang pangademonyita ing katuangan, ne pu. Bakit? Ngayung sumabi, misan kanu, kabang magpainawa ya ining babaing kinasal, "Oy, oy, oy," ngana. "Sakap na ku kape," ngana. E ne man mu inaus ke lagyu, ne pu, pihoy-hoy-hoy ne mu. Kaybat kanu, sung lumakad ya ke kilub ning bale, e ya kabud lalakad deng bitis, pati taliri na lalakad. Tatalnan na ngan ing e gana-gana. Pota pung mekatipu neng dakal a alikabuk, pakit ne karel king manuyang na ngana, "Miglinis na ka kanyan," ngana kanu, ne pu. Kaybat misan miglutu ya rugung sigang ining manuyang. Kapaki-pakibat ning katuangan, "Manyaman ya ing kekang liga," ngana. "O, tala ya man ditak mangkaslam," ngana. "Manyaman ya ing liga mu," ngana. Aro, asapak ne ining manuyang, ne pu. Anya ining manuyang, pintala ne pu ining kalugkuran nang doktor. Nganang sinabi kaya, "Dinan mu na kung lason," ngana. "Lasunan ke ing katuangan ku," ngana. "Bayang mamanyas," ngana. Ngana pung pekibat ning doktor, "Ay, bawal kekami yan," ngana, "pero bisa ka, atid ku keni," ngana, "ditak-ditak papatak mu nung nanung paborito nang inuman." "Kape," ngana ning manuyang. "Pane na ku pasangkapan kape," ngana. "Ditak-ditak kapatak," ngana, "aldo-aldo," ngana. "Keng kelambatan," ngana, "mamanyas ya rin ing katuangan mu," ngana. "Pero dinan da kang babala," ngana nining doktora. "Potang gagawan mu ini, palto kang kayapan kaya. Ba na kang e paghinalaan, ba na kang e pagdudan, ba na kang e pagsuspetsan. Nya palto kang mayap kaya, maging maganaka ka kaya," ngana. At nya na pin man pu ing gewa ning manuyang. Aldo-aldo, papatakan na ne itang kape, ne pu. At saka ya pu meging maganaka, meging yang mayap king katuangan na. Bandang tauli, ibat na ning paruminggu, medyu melambut ya ugaling matua. Meging ya namang maganaka king manuyang. Meging ya naman pung mayap king manuyang. Tiknangan na neng pamamagsisti. Tiknangan na neng ausan, "Hoy, hoy, hoy," ne pu. Nune potang ausan ne, "Darling," ngana pa ngeni king manuyang na. Aro, kaybat na pu ning pabulan, migaganaka ya ining manuyang, uling tunggal ditak, kaluluguran na ne ing katuangan na, o balu na, makak ya, ne pu. Anya malagwa ya pung minta kening kaluguran nang doktora, ngana sinabi, "Dinan mu kung antidote," ngana, "itang panlaban, pangontra ketang lasun," ngana. "E ku ne buring mate ing katuangan ku, aluguran ku nya naman, manan mung meging yang maganaka, manan mung meging yang mayap kanaku," ngana. Ginalapak ya pu kanu ing doktora. Bakit? Nang sinabi na, "Ing tutu na niyan," ngana, "itang binye ku kekang panulo, e ne man panulo e. Arnibal ya," ngana. "Yang papatak mu kaya, aldo-aldo, anya ala namang epektu ketang kape na. Tutu," ngana, "atin kung paten," ngana, "pero aliwa ing katuangan mu. Ing pete ku," ngana, "itang katsura na ugali ning katuangan mu, ing karokan na ning katuangan mu, ating marok mung nasa kaya, ating arnibal yang mekamate kanta," ngana. Kaluguran kung kapatad, ana nining doktora, alben mu ing gewa mu. Meging mayap ka kaya, meging mayap ya naman keka. O yan pu ing sasabian na ning kekatang ebanghelyo ngeni, daptan yu karing aliwa ing buri yung daptan da naman kekayu. Do to others what you want them do unto you. Golden rule nga tamu pu kanini, nung balu taya, ne pu. At nanu ing buri nang sabian, a dose of your own medicine. Nanu ing binye mu, yang tanggapan mu. Nanung tratung pigkalub mu, ya namang tratung pagkalub da keka. Ngana pin pu nitang metung, respect begets respect. Nung maparespetu ka kareng aliwa, ika man, respetuan da ka. Pero nung madadamonyus ka karela, e ka makaing magtaka nung iya man madadamonyus ya keka, ne pu. O yan ing kekatamu pung mayap a balita kaniting kagatpanapunan. Masakit ya. Tutu, agyang ing Apung Ginu, e na naman sinabing malagwa ya e. Lugub kayu king pasbul a makiput, ngana. Ditak la mu deng milub ken, pero ating milub. E na buring sabian imposible ing milub ken. Wa, maskup ya, pero midalan ka, milub ka. Alben ye pu ing pagmasusyan tang fiesta ngeni, i San Luis. Ya pin ing patron da reng kayanakan. E mu sabian neng kai, potang tumua na ku mu, kanta na ku magpakakayap. Potang tumua na ku mu, kanta na ku magpakabanal. Nya ngening kagatpanapunan deng knights atsu la ngeni keni king kayanakan da, gugugulan da ing oras, panaun da, keti king pisamban, ne pu. Sana manikwa tang inspirasyun kang San Luis. Nanu waring meging bie nang San Luis? He fell in love with Jesus on the cross. At na pung karagul a misteryu kaya makananung ing Ginung Jesus, agyu neng idaun, isakripisyu ing mabilug nang bie uling kaluguran na katamu. O ita pu ing magtulak naman kaya, bang kanita magsilbi ya. Lakwas na kareng pakakalulu, kareng masakit, kareng e miyayaliwang ating kapanamdaman, anyang yaman king keyang pamagpari, the focus of his ministry, ing keyang kagiwan ing karisma na para kareng masakit, para kareng pakakalulu, para kareng makalunus. 23 anyos, mete ya. Imaginan mu, from his youth, o ita na ing bie na, kabanalan, kayapan, ganaka, o ita ing keyang ginugul ne ing kayang sarili karin. Nya pin pu nung pekapakiramdaman ye itang pabuklat a panalangin, mibie-bie ya king kalinisan. Itamu mekad e ta mibie-bie king kalinisan, pero ita bu mang pamagpenitensya nang San Luis, akwa tamu. O ini ing hamon king balang metung kekatamu. Tutu, maskup ya, masakit ya ing dalan papunta king kabanalan. But it doesn't mean it's impossible. Ali, posible ya uling i San Luis, agawa na. Itamu man, agawa tamu, nung magkapilit tamu king kayapan, king ganaka, kamtan tamu mu naman king katataulian ing kabanalan. Amen. Kaluguran kung kapatad, manalangin ta king Dios, ing Ibpang mayupayang tutu, a minye king kabubugtungan nang Anak kekatamu, pepatibe king bayu at alang anggang tipan kapamilatan ning sarili nang daya at minye kekatamu king keyang katawan at daya ban maging pamangan ding kekatang kaladua. Ngatamu ngan pung manalangin. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing pari ning Santa Iglesia, a ing manimuna rang tungkulan ya ing ganap king Eukaristia. Atay da kata sana king banal a Eukaristia, ban lugud at igalang ing mabie katawan at daya nang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing palpikasala, lalung-lalu na ring makalugmuk masolu king pamikasala, aganaka ra sana ing daya nang Kristo, makaos king kaladua ra, ban sumisi la, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sablang misalwak ing daya ra king gera o krimen, at para karing pakamalan tang meyangu na bie, ing pakalulu ning sinubling mebie Kristo, mipakit sa karela, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kekatang miabe-abe magmasusi kaniting Eukaristia, akamtan ta sana ing matinding kapagmalasakitan para karing pakakalulu, ding ulila, ding ating kapansanan, at ding masakit. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan. Iuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie, ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ginu, mitmung pakalulu mung pakiramdaman ding panalangin da ring kekang talasuyu, saupan mung manyawad king ikatula mu, at ipagkalub mu sa ring karelang kayadwanan. Iti ngan pu aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan, tinggap mi ya iting tinape a yampang mi keka, tinape bunga ning gabun. Mipuri ya ing Dios kapilan man, uli ning keyang kayapan. Ibie ta la kaya ding ain ning gamat tamu, ding kekatang sablang dapat at kapagnasan. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan. Tinggap mi ya iting alak a yampang mi keka, alak ibat karing ubas. Mipuri ya ing Dios kapilan man, uli ning keyang kayapan. Ibie ta la kaya ding ain ning gamat tamu, ding kekatang sablang dapat at kapagnasan, ibie ta la kaya. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ginu, saupan mu ke sanang tuki king alimbawa nang San Luis, at parating lumapit king Eukaristia kambe ring pusung malinis king pamikasala. Kapmuan mu ke sanang labis-labis karing kekang kanwanan, kapamilatan ning pamakirake mi kaniting misteryu. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Ibabayu me ing Santa Iglesia king balang panaun kapamilatan ning pamipalto mung lalaki at babaing makapasubali king kabanalan, babie patutu king kekang alang kupas a lugud. Agyagan da kami kapamilatan ning bie rang bayani, at sosopan kapamilatan ding alang likat dang pamanalangin, ban maging mabie keng tanda ning magligtas mung upaya. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, Nyang ami ngan sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti kongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis. At kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu ban iganap me king lugud. Muna, kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan ning pangasubling mie, at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santo, lalu na i San Luis Gonzaga, a mematula keka king kekaban ning panaun, layun purian da ka at paligayan, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na at kambe na at kaya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus ta pu king panalangin a tiru na ning Ginu. Ibpa mi, atsu banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. A agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nio ing Kordero ning Dios, nio ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mawari atyu ka karin at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Antipona para king pamakinabang. Nung nukarin ating lugud, karin atyu ing Dios, ing lugud nang Kristo, ya ing tinipun kekatamu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pepakanan mu kami king tinape ning bie. Saupan mu na ke man sanang sumuyu kekang timawa king pamikasala. Kapamilatan ning pamanuki mi king alimbawa nang San Luis, asundu mi sanang gagamitan ing bie mi king pamipasalamat keka. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Pasalamat ta pu kareng KBS, menimuna king Oras Santa, bukas pu yapin deng Lectors and Commentators Guild. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan at lugud nang Kristo. Salamat king Dios. Mayap a sisilim pu kekongan.